Lḥemdullah, tanemmirt-nwen akk a wigad i d-yerzan s amulli n Lwennas wis 68, s lferḥ d ameqqran irkelli i ten-nwala, i necrek yid-sen un moment. Lweqt-agi deg wacu i nexdem yid-sen, ama d le gâteau d'anniversaire, ama d lweɛda, ama d les prises de parole n widak akk i t-iḥemmlen. Ass-agi xas d ddurt, mačči d le week-end, quand même, aṭas n lɣaci i d-iruḥen, iruḥen-d si rebɛa tɣemmar tmurt n Leqbayel, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ur tettun ara Lwennas. D ayagi kan umi qqaren leḥmala. Acu zemreɣ ad wen-d-iniɣ akk i widak i d-yusan, d kunwi d arraw-is, d kunwi d atmaten-is. Abrid mazal iḍul. Timsalin-nneɣ mazal-itent. Awufan daɣen ad nxemmem ɣef warrac-agi-nneɣ yellan di lḥebs, puisque ass-agi, on l'a dédié i Larebɛa At Yiraten, axaṭer Larebɛa aṭas i ssufrin, awufan asufri-agi ad yeḥbes, ad d-yefk Rebbi daɣen leḥkem ilaq ad iwali akken ilaq arrac-agi ad ɛawden i les procès-agi-nsen, ur tezmir ara ad teqqim kan akkagi temsalt, axaṭer ad tettenfufud. Ayen n dir ilaq bnadem ad t-iqabel qbel ad d-yas. As-ttiniɣ i twaculin-nsen lkuraj, ṣṣber. Mačči weḥd-wen i tellam, d ayen tettḥulfum i nettḥulfu, neẓra belli kunwi kter, axaṭer ḥaca win akken terza tiyita i t-yuɣen. Ad sen-iniɣ i les jeunes-nneɣ irkelli, ḥadret iman-nwen, meyyzet qbel ad tneggzem, axaṭer tifextin ulac anda ur ndint ara, wa t-yaɣen ḥaca kunwi. Ad d-yefk Rebbi lehna, yerna ad wen-d-yernu lkuraj i wakken ad tqazmem taswiɛt qerriḥen. Tanemmirt-nwen.